Tore olla jälle teedil. Kuigi ma pean kahjuks ütlema, et kui ma mõni aasta tagasi teedil rääkisin mulle väga ingelähendisest teemast, kuidas moodi muuta põhjalikult Eesti kooli ja pakkusin välja üle-eestilise e-akadeemia, virtuaalakadeemia idee, kuhu võiks vabalt kõik lapsed, noored minna nii, et nad mõnda ainet võtavad näiteks säält, seda, mis neil rohkem meeldib ja mis töötaks hoopis teist moodi, teise ajakava ja teistsugus õppekavaga, kui see tavaline kool siis siiamaani sellest asja veel pole saanud. Just julget peale hakkad ei ole olnud, ma loodan, et see mõte kunagi teoks ikkagi saab. Aga täna ma tahan rääkida sellest asjast, mis praegu on kõikidel meil väga südamel, erineval viisil küsitud, kas Eesti keel, Eesti kultuur ikka suudab vastu panna sellele survele, mis on praegu ühelt poolt selle pagulaskriisi tõttu, teiselt poolt selle tõttu, et ikka rohkem me oleme osa sellisest ingliskeelsest globaalsuhtlusest. Kolmandaks me tahame kangesti olla konkurentsivõimelised teaduses ja mujal ja mõõdame oma enda konkurentsivõimet ka selliste üsna meile mitte sobivate mõõtudega. Konkureerime ingliskeelsete artiklite, mitte Eesti ühiskonnale kasulikkuse alusel. Nii et küsimus, millele ma tahaksin vastust täna teiega koos otsida väga lühiks aja jooksul on, kas me suudame ja kuidas me tagaksime eesti keele ja kultuuri jätkusuutlikkust ja mida me igaüks ise saame selleks teha, mitte et me ütleme, et keegi seal peaks tegema, vaid mida meie saame teha. Ja nagu siin juba on algust tehtud, ma algaks ka sellise saalile küsimusega. Tõstke käed, kes teab, kus ja millal sündis ja millega tegeles mõni tema vanem. Ühesõnaga tema vanaema või vanaisa, vanaema ja vanaisa. Ahaa. No näete, ma usun, et 10% ei tule välja. Vähem. Meil oli viimases küsitluses ka niisugune punkt sees ja seal tuli välja, et umbes 10% julges öelda, et nad teavad, me kontrollida ei saanud. Aga see ju tähendab meie isikliku, nii-öelda meie ajaloo mälu olemasolu pikkust, seda juurt, kui pikalt see juur ulatub ajalukku sisse, mille peal meie tänane siis teadvus nagu areneb ja kasvab. Ma küsiksin teist asja veel. Kui paljud siin Tartus olijatest loevad müürilehte? No pilt on juba natukene parem, mis tähendab seda, et niisugust, võiks öelda, tänapäevast kultuuri peetakse nii oluliseks, et ka seda üsnagi harukordset väljaannet jälgitakse ja neid sugugi alati mitte väga lihtsalt väljendatud mõtteid mõeldakse kaasa ja tehakse kaasa, mis on kindlasti üks meie tuleviku jaoks väga oluline asi oskus keerulisemalt eesti keeles mõelda ja rääkida. Kui me vaatame nüüd üldiselt seda, mis siis meie kultuuri seis on, siis siin on plussid ja miinused. No plussi pool kindlasti ongi see, et meil sellised väljendad nagu müürileht või sirp ilmuvad, et meil eestikeelsed raamatud ilmupärast rohkem, et meil on täis eestikeelne haridus kuni doktori hariduseni välja, kuigi praegu on meil tekkinud niisugused inimesi, kes suruvad nii-öelda kõva häälega peale, et mis me siin teeme rumalusi, peaks olema juba magistriharidus ingliskeelne rääkimata kogu doktori õppest, ainult ingliskeeles meist saadaksegi maailmas aru, kas me ise endast aru saame, see polegi nagu tähtis enam. Ja muidugi on tähtis ka see, et meil on üldiselt näitate ette suurepäraseid Eesti kultuuri saavutusi, Eesti nii-öelda tuntust üle maailma, järjest enam meie muusikud, meie näitlejad, meie kirjanikud, meie teadlased tõepoolest, kas siis Eestis olles, aga väga sagedasti ka Eestist ära minnes, muutuvad osaks ülemaailmsest kultuurist. Teiselt poolt aga on meie probleem see, meie arv väheneb, me läheme ära, lapsi on vähe, me räägime ka oma vahel juba ingliskeeles, Facebookis sagelesti ma vaatan, noored inimesed suhtlevad ingliskeeles, kirjakeel muutub Twitteri keeleks, eestikeelsed laused enam ei tunne ära, teeme umbes ise sellised laused, nii kui oleks ise Google Translate ja noorte hulgas on
kogu see Eesti kultuur sagedasti üsna marginaalne. Meie küsitluses näiteks seal kuskil üle 50 noore inimese, protsendi noore inimese näitsid seda, et nad üldiselt eestikeelset kirjandust nad ei loe ja kultuuri vastu huvi ei tunne. Ja need on ohumärgid. Nüüd, kuidas siis me peaksime toimetama? Ma ütlesin, minu küsimus on, kuidas iga üks meist saaks kaas aidata Eesti kultuuri ja keele kestlikusele. Ma pakun välja 5 olulist põhimõtet. Esiteks, me peame ise olema veendunud oma enda keele ja kultuuri väärtuses meie isiklikult enda elus. Selleks tuleb midagi konkreetselt teha. Tuleb lugeda, tuleb arutleda, tuleb püüda rääkida, selgitada kõike oma mõtteid ilusas eesti keeles. See tähendab olla oma enda kultuuri aktiivne kandja, aktiivne hoidja, sest kui meie seda ei ole, kes siis on? Muidugi on väga oluline see, et me toetaksime ka eestikeelset trükisena, eestikeelset haridust ja eestikeelset meediat, kõike seda, mis ta kultuuri kannab, mitte ainult sellega, et me ütleme, et riik peab seda tegema. Iga eesti keelne raamat, mille me ostame, iga eestikeelne leht, mille me tellime, iga eestikeelse teatri pilet, iga meie osalus mingisuguses ürituses, kõik see on meie oma tegu, mis kokku annab Eesti kultuuri kestlikkuse. Muidugi, teiselt poolt me oleme hirmus huvitatud, mis teised meist arvavad, kas teised meid ka tunnevad, aga me ise peaksime suutma teha ennast nähtavaks ja tuntavaks, mis tähendab ka seda, et me peaksime suutma tõlkida, me peaksime suutma näidata enda jaoks ja teiste jaoks, mis on see ilus, väärtuslik, huvitav, eripärane, aga kas me ise seda teame? Me sagedasti vaidleme valel kohal. Väga palju kulutame näiteks auru selle peale, kuidas mõjutavad Eesti keelekultuuri tulevikku võimalikud 500 või minu pärast 5000 pagulast. Aga me ei aruta seda, mis tähendab seda, kui 50% Eesti noori ei tunnu Eesti kultuuri vastu. Me peaksime teadvustama endale süvitsi, mis siis on need meie lood, meie märgid, meie tähendused, kus juures see ei ole midagi sellist, mis on kauge ja abstraktne, kui siin oli väga tore eelmine lugu sellest, kuidas moodi maa lavastatakse enda jaoks uuesti loodus ja kõik need kõige Eesti kultuuriaks olulisemad intiimsed suhted, mis on inimese looduse vahel või ka oma vahel kogukonna suhted ja nii edasi. Kõik see on väga alus sellele, et me suudaksime näha ka teisi umbes selle sama pilguga. Me peame oskama jutustada lugusid. See sama küsimus vanaisadest, vanaemadest, see on meie lugu, kui me ise ei tea, mida me siis teistele jutustame, siis on ju teistel alati võimalik nii-öelda meid juurtelt rabada, kui me juured on nõrgad. Me peame ise järgima oma traditsioone ja kombeid. 60% meie küsitlusele vastates ütles, et nad ei tähista ajalooli tähtpäev ja nad ei tea neid. Me peame tunnetama oma ajalugu, oma kangelasi. Jällegi meie küsitluses, meil oli seal niisugune ajaloosündmuste rida ja me küsime, kas see on teile oluline, kas te sellest midagi teate ja teatud perioodid, siis tuli välja, et üle 50% kooliealistest noortest ja ka järgmisest põlvest kuni 30 ei tea ja ei tunne, ei keskaega, ei hansaaega, ei tea, mis on reformatsioon, ei tea, mis rolli on mänginud ärkamisaeg, neile pole see tähtis. See on huvitav. Teile, ma ei ütle, et see teile, ma usun, et teile see on tähtis ja huvitav. Ma loodan, et see 50% on kuskil, kes alles hakkab selle peale mõtlema, aga see on iga ühe meist küsimus. Kui meile on huvitav, teeme selle teisele ka huvitavaks. Kui mulle on huvitav, teeme oma sõbral huvitavaks. Arutame, mõtleme koos. Muidugi me peaksime tundma loojat ja looduid ja neid austama. Ja seepärast minu jaoks oli väga kummaline arutelu selle üle, oh jumal, kas tõesti me peame mingitele kirjanikele ja kunstnikele, teate neile ka nende tööst raha andma. Mingu tööle teenigu. See oli väga hirmus. Nii et me peaksime arutama seda eesti keeles arusaadavalt, mis on siis meile tegelikult kõige tähtsam. Kas on meile tähtis, et meil on ilus auto või on tähtis see, et eestikeelset kirjandust, luulet, kunsti, loodust me hindame kõrgemaks kui seda, kui ilus on meie järjekordne automudel. Ja ma ütleksin niivisi, et tegelikult iga luuletus, eestikeelne luuletus, mille me õpime enda jaoks, mitte õpetaja jaoks, vaid enda jaoks, millest me tajume enese tunnet, mis on meie jaoks täpselt väljendatud. Iga õhtul oma lapsele loetud
eestikeelne või jutustatud muinasjutt. Iga eesti keeles lauldud laul, eesti laul muide, peaks olema ka eestikeelne laul. Iga eesti keeles kirjutatud teadusartikkel või iga eesti keeles avaldatud raamat. Iga läbi loetud eestikeelne raamat. See on sinu, minu, meie kõigi panus Eesti kultuuri kestlikusse. Ja kui me seda teeme, siis meie oleme ka see, kelle peal Eesti riik seisab, siis me nõuame, et ka riik seda teeks ja saame aru nendest sammudest, mis on tehtud ja saame nõuda neid samme, mis on tegemata. Ja lõpuks tulema tagasi selle vana mõtte juurde virtuaalsest e-akadeemiast, ma tahaksin, et Eesti koolis lapsed mängiksid hariduslikke eestikeelseid mänge, Eesti ajaloo strateegiamängu, teeksid ise näiteks e-mängu Kalevipojast või suudaksid ise lavastada kevadet niivisi, et nad tooksid selle tänapäeva ja õpiksid uuesti nagu selle mudeli peal mõtestama, mis toimub meiega praegu. Rääkimata libahundist, mis minu meelest on kõige aktuaalsem, kõige kaasaegsem teos ja ma tahaksin kõikidel koolilavadel seda praegu näha. Aitäh!